Bueno, un par de modificaciones con respecto al anterior, que vamos a meter todos los párrafos dentro de una etiqueta div, ¿vale? Hemos puesto un clear aquí en el cuarto párrafo. Vale, y ahora vamos a cambiar el CSS. Vamos a poner primero uno que da un fallito. Body, width, aquí pone 752. Yo voy a dejar 750, el color de fondo. Luego, cosas que cambian. El div, la etiqueta div. La vamos a poner con un borde para que se vea el bordecito. ¿Vale? Píxel sólido. De color 665544, ¿vale? Luego ancho, float, margen 10 píxeles. No voy a darle color de fondo que no tenga padding. Luego el clear lo vamos a poner voz por los dos lados. Como que el párrafo no tenga nada al lado, ¿vale? A ver lo que sale. Ahí está el bordecito. Y el problema es que solo es una línea, es decir, no es una caja, no es un div. ¿Cómo conseguir que se vean todas? Pues lo que se puede hacer en el CSS es poner en el div overflow out, con lo cual va a salir y que ocupe el 100%, con lo cual se va a ver el borde entero. Vamos a ver cómo funciona esto. Ahora sí se ve el borde porque está por fuera, ¿ok? Y autor 100% de lo que es el div. Pues nada.